5 di februari di 2020, e Comision di Actividad COMAC di UPAH, miho conoci como Union di Pensionadonan pa Adelanto y Husticia, ta organisa su prome mainta social di aña aki. Esaki ta combina cu un charla informativo. E tema di mainta social aki ta estilo di bida saludabel relaciona cu malesa vascular y di curason y diabetes. E mainta social ta na Sala Imelda, di Misa Catolico La Virgen di Coromoto di Antriol entre 9 or pa 11 di mainta. E charla ta na encargo di dietista señora Lucinda van der Waart, kende lo duna un splicacion tocante e topico. UPAH ta invita particularmente personanan cu ta traha pa gobierno y cu ta cobrando pensioen pa medio di Pensioenfonds Caribisch Nederland, cu ainda no a bira miembro di UPAH, pa pasa e mainta aki y tuma informacion tocante e beneficionan di ta miembro di UPAH.